Assalatu wassalamu ala nabiyyina wa habibina wa uswatina wa qurrati a'yunina Muhammadin sallallahu alaihi wasallam wa ala alihi wa ashabihi wa min tabi'ahum bi ihsan ila yaumid dawam. Amma ba'du. Hadirin Bapak Ibu para jamaah semuanya, mari kita awali dengan membaca basmalah dan ta'awud bersama-sama. Bismillahirrahmanirrahim. Kita lanjutkan. Kemarin kita sampai pada ini ya, syarat untuk orang-orang yang menghendaki ilmu itu sampai al-wadhifatul rabi'ah, jadi tugas yang keempat. Sekarang kita masuk al-wadhifatul khamisah, jadi tugas atau kewajiban atau apa ya namanya, adab yang harus ditempuh ya. Al-wadhifatul khamisah yang kelima, ala yad'a fannan min fununil ilmil mahmudati illa wa yahudu fihi hatta yatla'a ala maqsudihi fa in sa'adahu al-umru istawfahu wa illa ikhtarul ahama wa ikhtiyarul ahami innama yumkinu ba'dal idrak alal kulli. Jadi kalau yang terjemahan itu halaman 15 ya. Jadi ala yada'a fanan min fununil ilmi, hendaknya jangan meninggalkan fanan min fununil ilmi. Fanun itu sebenarnya artinya seni, al-fanni ya. Fanan min fununil ilmi, seni daripada seni-seni ilmu, al-mahmudah, ilmu yang terpuji. Jadi setiap ilmu itu Bapak Ibu semuanya itu sebenarnya memiliki seni atau keindahan. Jadi setiap ilmu yang terpuji ya, itu mesti ada unsur indahnya, ada unsur menariknya. Karena ilmu itu sebenarnya lahir itu karena kebutuhan. Ilmu itu lahir karena kebutuhan. Jadi ilmu itu kan berkembang terus ya. Itu karena kebutuhan manusia perlu dijawab. Seperti kalau Bapak Ibu melihat yang namanya fakultas atau mungkin jurusan atau mungkin program studi ya, pada perguruan tinggi itu juga berkembang terus karena ilmu itu berkembang terus. Jadi sekarang ini karena semua orang itu belanja itu lewat internet online, maka muncul yang namanya digital marketing ya. Marketing secara digital, secara online. Jadi yang nawarkan itu lewat online, yang beli online, cara pembayaran online, cara mengadu ya, komplain itu buatan marem itu komplain juga online semuanya. Jadi maka muncul ilmu baru. Sehingga setiap ilmu itu saya itu memiliki seni dan keindahan, dan pentingnya kenapa ilmu itu lahir. Kalau contoh ingatan, tiang Islam pada masa keemasan Islam itu menjadi pelopor lahirnya ilmu astronomi yang pun ada kalau sebutnya ya, ilmu tentang bintang. Kenapa ilmu tentang bintang itu lahir? Karena orang Islam itu kalau memulai puasa atau menghentikan puasa itu harus melihat hilal. Sumu liru'yati waftiru liru'yati. Mulailah puasa kalau melihat hilal, dan berhentilah puasa atau berbukalah, artinya tidak puasa lagi itu hari raya ya. Liru'yati kalau melihat hilal. Karena patokannya itu adalah hilal atau bulan sabit, maka kemudian orang Islam mencari cara, kalau mendung gimana, kalau itu tidak begitu kelihatan gimana. Maka orang Islamlah yang menemukan teleskop atau teropong pertama kali, sebelum orang-orang negara-negara Amerika, Eropa menemukan, orang Islam itu menemukan dulu. Itu menemukan teleskop niku. Nalika yang Islam niku pun menemukan teropong bulan bintang itu, teropong bulan itu, tiang-tiang Eropa dereng ngertos.
Kenapa ilmu tentang bintang atau ilmu falak kalau dalam Islam itu lahir? Itu karena ada keperluan. Ilmu geografi contohnya pun, engkang melahirkan ilmu geografi itu tiang Islam. Mila sing jenenge Katulistiwa garis tengah yang membagi bumi yang sama, niku bahasa Arab dari khotul istiwa. Khot itu garis, istiwa yang sama membagi dunia. Jadi Katulistiwa atau khotul istiwa. Karena apa? Karena orang Islam lah yang awal-awal menempuh perjalanan. Kenapa? Karena dalam Islam diwajibkan berdakwah. Kalau dakwah itu harus tahu situasi tempat tertentu, harus tahu model masyarakatnya, dan sebagainya. Orang naik haji juga demikian. Orang naik haji harus mengetahui harus mengetahui berbagai macam. Maka dari itu ilmu kemudian berkembang karena seperti itu, gitu ya. Ilmu itu berkembang karena kebutuhan-kebutuhan dan tuntutan-tuntutan itu. Maka semua ilmu yang terpuji, al-ulum al-mahmudah, itu mesti ada seni dan keindahannya. Jadi itu kalau ilmu-ilmu yang terkait yang terpuji itu mesti seperti itu, ya. Jadi itu seperti itu. Sehingga di sini hendaknya seseorang itu jangan meninggalkan. Jadi contohnya ngeten, ilmu tentang tata bahasa nih Bapak Ibu semuanya. Niku ilmu tata bahasa niku nek bahasa Arab jenenge ilmu nahwu. Ilmu bahasa, ilmu tata bahasa niku ilmu nahwu. Tapi kalau ilmu asal kata dan pembentukan kata namanya sorof. Jadi dia nyuruhwastani ilmu nahwu sorof niku dicampur nggih. Ilmu nahwu niku menapa kok niku muncul niku amargi cara bahasa Indonesia niku grammar nggih, grammar tata bahasa, nek objek pripun, nek subjek pripun dan sebagainya. Itu karena orang Islam juga harus memahami Al-Qur'an. Karena memahami Al-Qur'an maka kemudian berkembang dalam Islam ilmu tentang nahwu itu untuk memahami, menafsirkan. Nek kalimat ngeten iki maknane pripun? Napa sing dadi sing aken sinten, sing diken sinten, maksudnya napa? Nah, itu mesti seperti itu. Jadi Al-Quran itu sudah menjadikan tiang Islam niku ngelahirke banyak ilmu. Ngelahirke banyak ilmu niku. Contohipun oke mangke ilmu sastra namanya balaghah. Mula dalam Al-Quran niku karena balaghahnya sangat tinggi seni sastranya. Contohnya pun ya ayat-ayat Al-Quran menika dipun ngendikaaken nggih. Menika ayat-ayat itu iramanya itu selalu puitis. Dan terus pados ayat malah karo surat Rahman niku nggih, mangke akhiran ayat niku meh mirip sedaya. Kan kalau mungkin kita aturakan betapa indahnya Al-Quran menika. Jadi ada anasirul fanni fil Quran, unsur-unsur seni dan keindahan dalam Al-Quran. Kalau pun ngaturke mboten enten kitab niku budeng agama pundi mawon, agama mana saja yang seperti Al-Quran aspek keindahan dan menakjubkannya. Jadi Quran niku tulisannya pun dadi kaligrafi dilombake. Lah raine enten niku lomba tulisan biasa niku mboten enten. Ning kaligrafi itu sudah dilombakan niku kayak tulisannya. Cara membacanya musabaqah tilawatul Quran niku dilombakan maneh. Itu cara bacanya dilombakan, kaligrafinya juga dilombakan. Yaitu kitab Al-Quran. Kitab lain apa cara bacanya ada. Coba dipatosi, kula kiambak dereng napa sing perlombaan bacanya. Ning Al-Quran niku lomba bacanya aturannya itu sampai ada seperti itu. Jadi kemukjizatan Al-Quran itu memang luar biasa. Maka niki Al-Quran itu merupakan mukjizat terbesar Nabi Muhammad. Napa mukjizat niku? Mukjizat niku saking kalimat ajuza ya'juzu ingkang artine lemah. Mukjizat itu yang bisa membuat lemah musuh-musuhnya. Yang bikin lemah musuh-musuhnya. Maka Al-Quran itu ketika membantai orang kafir itu nggak bisa menjawab lagi. Niku tenggen Quran terjemah Departemen Agama niku zaman riyen nggih. Niku ada
di pembukaan itu diceritake orang-orang kafir yang mau menyaingi Al-Qur'an. Sing disaingi napa? Ingkang disaingi menika surat Al-Fil ya. Al-Fil. Alam taro kaifa fa'ala rabbuka bil fil ya. Alam taro kaifa fa'ala rabbuka bil fil dan seterusnya. Niku disaingi ngangge surat Al-Fil nggih tengen niku ngen Quran terjemah depan niku bagian awal enten. Nek nyanyi pripun Al-Fil nggih gajah disebutkan kurang lebihnya nggih. Kurang lebihnya batnuhu kabir wa rijlu shaghir ngoten niku. Perutnya besar, kakinya kecil. Nonton anfuh tawil wa qurtumuhu qasir. Hidungnya belalai maksudnya nggih telalene. Belalainya panjang, buntutnya pendek. Ngoten-ngoten niku. Niku liarnya ini Al-Qur'an. Niku lah ibaratnya itu mboten enten boleh dikatakan rene isine niku tiyang mawon sudah bisa melihat. Itu. Maka kembali ke tadi, semua ilmu termasuk Al-Qur'an menika ingkang ndadosaken lahirnya banyak ilmu. Itu setiap ilmu menika mesti enten intine. Fanun min fununil ilmi. Setiap ilmu itu mesti ada intinya, mesti ada pentingnya, mesti ada indahnya. Jadi nek disebutkan dalam ilmu pengetahuan itu the art of science. Setiap ilmu itu punya seninya. Maka ilmu apa saja kalau didalami dan sampai ke inti utawi seninya itu akan indah juga. Orang ahli sejarah mungkin harus ngerti intinya sejarah itu seperti apa. Orang itu juga akan merasa indah dan penting untuk kehidupan. Ilmu ekonomi sampai betul-betul inti dari ilmu ekonomi itu juga penting. Ilmu pertambangan sampai inti pertambangan penting. Dari sedaya ilmu niku lain amargi penting. Mila ulumuddin ilmu-ilmu agama niku nggih penting sedaya. Nek awake dhewe ngecake kabeh niku mboten saged artine disebut nggih. Alayat da'afanan min fununil ilmi, janganlah meninggalkan keindahan atau seni atau intisari dari berbagai inti-inti ilmu yang terpuji al-ilmul mahmudah ya. Jadi semua ilmu yang terpuji insya Allah di dalamnya mesti ada seninya, ada keindahannya, ada kebaikannya. Mula orang itu ilmu dalam bidang apa saja itu akan menarik kalau orang itu sampai pada intinya atau ahlinya. Mbok meng ahli, mboten meng nggih. Kabeh awake dhewe iso basa Jawa. Ning ahli ilmu tentang sastra Jawa, mangke iso nyebutke nggih berbagai macam kedalaman orang Jawa dalam berbagai masalah. Niku nggih dadi penting malih. Ahli tentang mila dalam segala hal itu akan ada. Illa wa yahudu fihi. Jadi jangan meninggalkan seni keindahan setiap ilmu. Ya jenengan iku sinau tafsir, mangke nek dugi intinya tentang tafsir itu nggih. Ternyata tafsir ya penting. Ngoten niku. Belajar hadis mangke tekan tenanan lho, mboten minggu pembukaan yo ditinggal lho nggih niku kan. Pembukaan tinggal itu belum mendapat seninya. Nek umpamanya kita itu mau mempelajari hadis, ternyata seperti ini ya. Hadis itu menarik sekali. Bagaimana hadis itu urutan dari Nabi dijamin kesahihannya sampai sekarang. Nah, niku nggih. Jadi mangke belajar bahasa ngoten niku belajar waris. Wah, niki ilmu sing angel. Belajar waris niku nek nganti ente memahami subhanallah berarti keadilan Islam dalam waris itu luar biasa. Enggak ada hukum waris di dunia ini yang serumit dan sedetail hukum waris Islam. Mboten enten. Wong Jawa iki pengen sak gendong sak pikulan. Nah, ini mboten enten detail-detail dalam Islam niku nek niki enten sing niki ra entuk. Nek niki mboten enten niki dadi entuke sementen. Niku kabeh diatur dalam faraid. Maka ilmu faraid, ilmu waris Islam, ilmu yang paling rumit tetapi paling mendetail dan menarik dibandingkan semua ilmu waris di dunia ini. Niku dipadosi niku mangke nggih wonten niku. Mila sedaya tiyang niku badhe nggadahi ilmu menapa kemawon menawi menika saestu dan ditekuni insyaallah itu akan mendapatkan. Dadi ibaratnya niku menapa nggih
panjenengan utawi kita panjenengan sedaya asring dinasihati. Mbok jenengan niku nek kepengin sehat ngombe wedang serai, ngombe wedang jahe, pokoknya empon-empon. Dan berbagai macam itu kalau dihayati dan kemudian saestu diambil intinya, memang masing-masing juga punya manfaat sendiri. Jadi menika nggih. Wayahudu fihi, maka hendaknya dia berenang. Berenang itu menyelam ya. Fihi, di dalam ilmu itu hatta ya telah ala maksud di sini sampai dia itu ya telah itu muncul meletak terbit ya ala maksudi di atas maksud utama ilmu itu ya. Jadi hendaknya jangan meninggalkan keindahan intisari seni setiap ilmu yang terpuji, kecuali dia itu harus yahudu, dia harus menyelam, harus ngelangi ya. Harus ngelangi dalam ilmu itu sampai tahu maksudnya ilmu itu apa. Nah, ini memang Imam Ghazali itu karena seperti dulu saya sampaikan, kitab Ihya Ulumuddin itu ditulis oleh Imam Ghazali itu sudah setelah puncak karirnya. Dia selesai jadi rektor di perguruan Nizamiyah. Bar niku mendel merenung dan menulis. Jadi pengalamannya itu enten. Senajan kulaturke riyen nggih, wafatnya itu hanya usia 56 tahun. Sekitar itu. Niku wis berbagai karir wis dijalani, ya wis mandeg, ya akhirnya merenungkan. Jadi nek wong tiyang ngarane niku menep. Tiyang menep ya, orang yang menep itu artinya kehidupan sudah dijalani. Kehidupan dijalani ya. Jadi maka dia mengatakan wa yakhudhu fi hatta yatala ala maksudi, sampai dia itu mendapatkan maksud dari ilmu itu apa. Jadi nunapa kok ada bela diri macam-macam ya, ada kungfu, ada karate, ada tapak suci, ada macam-macam. Itu tentu ada maksud dan seninya sendiri-sendiri. Tetapi kalau ahli dalam bidangnya dan sampai maksudnya, itu insya Allah akan mendapatkan keindahan dari masing-masing. Mila asring to kita niku mendalami ilmu utawi ngaji setunggalipun ilmu, akhirnya jebule ngene. Jebule ya menarik. Orang kalau sudah sampai pada menariknya itu, sudah mendapat intinya ilmu, itu akan merasakan kenikmatan dalam ilmu itu. Imam Nawawi sing kula critakake kala wingi, ingkang kitabipun niku Riyadhus Shalihin meh awake dhewe niku do gadah kata-kata yang teng griyane Riyadhus Shalihin niku le sedo usia 45 tahun. Niku ibaratnya lho urip niku nganti lali mergane nekune ilmu niku. Jadi wong nek sampai pada ilmu niku ngono wis lali. Kaya wong rabita, kaya wong rene, kaya wong napa niku catur niku nek menekuni sampai intinya mbok waktune niku ning seruni pun lali. Ngerti-ngerti biar ngoten iki. Ngerti-ngerti biar ngoten iki. Jadi semua hal itu kalau sampai pada keasikannya itu seperti itu. Jadi ngene iku kula aturke ngoten niku. Salajengipun hatayatan fa'in sa'adal mu'amuru istaufahu, mongko yen to sa'ada wis nulungi marang dheweke, apa sing nulungi al umur ya kuwi yuswane istaufahu, kabeh kuwi dipenuhi. Artosipun ngeten, apabila umurnya itu menolong, artinya umurnya memungkinkan ya, maka tempuhlah itu. Goleki ilmu warna-warna nek umure nyandak ngoten niku ya. Nek umure cukup, nek mulai awake dhewe niku pun rada sepuh ngoten ya ora mungkin to njur ilmu warna-warna, malah mangke somumet gitu. Ibarate napa komputer niku di-entry kecepatan. Mangke iso hang. Wis iso hang. Dadi koyo awake dhewe kepengin kabeh mlebu cepet banget, ora leren-leren sinau terus iku mangke iso hang. Niku kudune niku nggih kados sing nglebetke setunggal unjuk anteng trama asal jarang teng trama nggih kudu seimbang, harus ada angin keluar dan air masuk sehingga itu akan lancar. Nek banter banget mangke niku iso do mawur-mawur ngaten nggih. Jadi apa saja itu begitu. Maka tergesa-gesa niki dalam Al-Qur'an niku orang itu biasanya tidak sabar kalau belajar ilmu. Turun Nabi Musa kali Nabi
Khidir. Saderenge Nabi Musa sinau niki Nabi Khidir pun ngendika innaka lan tastati ama iya sabra. He Musa kowe ra bakal sabar nek golek ilmu karo aku. Engko mesti jeli-jeli wis takon. Iki maksudnya apa? Iki maksudnya apa? Karena itu kesulit ya. Maka dari itu ya kita itu butuh. Nah ini kalau dalam taklim muta'alim itu ada Imam Az-Zarnuji itu ulama zaman dulu yang menulis taklim muta'alim. Taklim muta'alim itu adalah buku tentang belajar dan mengajar. Niku kathah diwaos para ulama. Niku mboten ning wong Islam. Niku nganti dikutip wong-wong Eropa. Amargi wong Islam kok iso duwe buku pedoman belajar dan mengajar. Salah satu syarat yang disebutkan itu kan begini dalam mengajar. Ala lantana lala ilma illa bisitatin. Kamu nggak akan dapat ilmu kecuali memenuhi 6 syarat. Bika antafsil ya bibayanin. Saya akan memberitahu kepadamu perinciannya. Ini saya sebutkan sebagian saja. Zakahun wa khirsun wa bulghotun wa stibarun wa tulu zamanin ya. Jadi di situ itu ada yang namanya istibar, sabar. Wa tulu zamanin butuh waktu yang lama. Cari ilmu itu butuh waktu yang lama. Ilmu itu perlu diendapkan ya, perlu diendapkan, perlu dimatmat, kemudian direnungkan gitu ya, diamalkan. Jadi wastibarun perlu kesabaran ya, perlu kesabaran dan perlu tulu zamanin, masa yang panjang. Jenengan sedaya niku buat senajan buatan krasa, nek meneng-meneng lido golek ilmu kan rata-rata nganti dol sarjana ya, nganti sarjana itu berarti nek zaman biyen ning TK 2 tahun, TK setahun, SD 6 tahun, SMP 3 tahun, niku umpul 10 tahun. Tambah SMA 3 tahun, 13 tahun. Kula pun nate cerita bahwa bila wonten kesempatan sanesipun orang Prancis yang namanya Dr. Maurice Bucaille itu ahli bedah paling hebat nang Paris. Tahun swidaan niku nggih jenenge Dr. Maurice Bucaille. Dokter ahli bedah niku sing neliti mayate Fir'aun, kula pun nate cerita. Jadi mayat Fir'aun, mumi Fir'aun niku yuswane pinten? Niku wong Fir'aun niku wis 1500 tahun sebelum Masehi. Padahal saiki tahun 2000. Jadi mayate Fir'aun niku umure wis mumi mayat sing diawetke niku umure wis 3500 tahun. 3500 tahun kepengker. Sakniki tasih saged ditingali. Nek jenengan nggak ada kesempatan mau sinten kemawon sing nggak ada kesempatan tekan Mesir, makanya nang museum Kairo iso ndelok sing jenenge Fir'aun ki wajahe ya ngopo. Nek teng internet iso didelok kok nggih. Nah, mayat Fir'aun, mumi Fir'aun niku pernah sekali niku digawa nang luar negeri niku digawa nang Perancis. Mergane Mesir biyen dijajah Perancis nggih. Nang Perancis ki arep diteliti. Jadi ini tim dokter meneliti mayat Fir'aun sing umure wis 3500 tahun. Hebat nggih wong Mesir niku biyen iso ngawetke. Diteliti, lebar teliti niku napa? Dr. Maurice Bucaille itu akhirnya menyimpulkan mesti jenazah Fir'aun ini dulu pernah tenggelam di laut. Buktinya tenggelam kulit itu ada unsur garam. Hebat ya, niku 3500 tahun iso neliti. Dia bangga sekali. Dr. Maurice Bucaille niku berbangga karena apa? Karena bisa menemukan apa yang terjadi dengan jenazah yang usia 3500 tahun. Ya padahal terus hasil itu gerek balung-balung loh niku. Ning karena diawetkan dalam bentuk mumi, disimpan di piramid, sing niku mboten keganggu cuaca, tidak keganggu angin, tidak keganggu kewan. Niku iso awet wonten niku. Akhirnya kesimpulannya tim yang dipimpin oleh dokter niki yang namanya Dr. Maurice Bucaille niki menyimpulkan mesti mayat Fir'aun pernah tenggelam di laut. Nah, miturut dheweke niki penemuan hebat. Karena menggunakan alat-alat canggih sehingga bisa menemukan apa yang terjadi dengan mayat yang usianya sudah 3500 tahun. Ning dheweke niku akhirnya diomongi karo wong-wong niku sing ngerti, kamu jangan bangga. Orang Islam sudah tahu kalau Fir'aun itu sebelum jadi mumi itu sudah tenggelam di laut. Wah, Dr. Maurice Bucaille itu kaget loh. Piye carane wong Islam iso wong ini kami meneliti dengan alat-alat yang sangat canggih yang negara Islam belum duwe.
ke orang Islam bisa ngerti. Wah, akhirnya dia itu buatan saya ketilem. Murais Bugel itu kemudian tidak bisa tidur hanya memandang mayat Fir'aun itu. Gue kijan-jannya kepiye ibaratnya kan katanya ada apa denganmu ya mayat Fir'aun ini. Kok jadinya wong Islam wis melu. Akhirnya dia ketemu dengan tokoh-tokoh Islam dan diberitahu. Wong Islam itu ngerti karena dalam Quran sudah ada ayat yang menyebut. Ayatnya itu begini, a'udzubillahi minasyaitonirrajim, al-yauma nunajjika bi badanika liyakuna liman khalfaka ayat. Hari ini wahai Fir'aun, saya selamatkan jasadmu agar menjadi pelajaran bagi orang-orang sudah kamu. Begitu ayat itu disebut, apa yang dilakukan Murais Bugel? Dia jenggirat, ngadeg, dan teriak dan mengatakan kurang lebih gini dalam bahasa Inggris. I believe in this verse and I'm embracing Islam. Saya yakin dengan ayat ini dan detik ini saya masuk Islam. Wah, subhanallah. Ya wong pintar itu gampang lho Islam. Mergane mikir dan punya ilmu. Jan wong bodoh niku kandhane angel teng pundi-pundi. Wis ora mesti ngoten iku. Jajal jenengan mulang nang kelas cah pintar-pintar. Penak banget niku. Penak banget. Jadi sekolah-sekolah favorit niku potekno gurune pinter banget. Terkadang mboten gurune pinter, cen bocah wis pinter. Mulane saya sanjonasi, sekolah favorit niku udah teriak-teriak. Kok jadinya mlebune bocah yang ini ngomong bahasa zonasi. Wow. Oh wes bapak belum gurune kaya ngedusi bocah nih. Biar memang mereka menerima anak-anak brilian yang pintar-pintar. Terah diulang wis pintar jane. Beroke perpustakaane dadi bocah niku. Nah, saya blok kudu gebek bocah ya. Raup biasa klambene gak iso. Langsung di mata kalau mau. Jadi Murais Bugel itu langsung teriak dan menyatakan masuk Islam. Nah ini sing kula critakake mergane napa? Niki perkecualian. Murais Bugel itu orang ngerti bahasa Arab. Ning ngerti Quran kok kongatan akhirnya mulai belajar bahasa Arab. Ya niku nek wong barat niku udah duwe kesungguhan. Jadi dia mengatakan di internet ya, kula tiroke omongane. I started to learn Arabic and my age exactly at 50. Saya mulai belajar bahasa Arab ketika itu usia saya 50 tahun. Hebat ini. Lebar mlebu Islam mulai bahasa Arab. Awake dhewe wis wegah tok nek usia semoten niku ya. Wegah tok sine. Wes mboten wis mumet niki. Mikir biaya-biaya ngomong ora iso mlebu. Niku mulai sinau bahasa Arab niku usia 50 tahun dan akhirnya jadi ahli tafsir. Menafsirkan Al-Quran dari segi ilmu pengetahuan dan teknologi. Ya, hebat. Niku tahu diundang riyen tahun 90 pinten teng Jakarta teng niku teng Aula PT Nurtanio pabrik pesawat riyen ya. Berbicara tentang keajaiban Al-Quran dari segi ilmu pengetahuan karena jadi ahli tafsir. Hebat ya. Saya ketahuan mulai sinau bahasa Arab, saya dadi ahli tafsir karena kesungguhannya. Karena mlebu Islam langsung ngoten niku mluwi wong Islam, wong Islam do disalib. Karena kesungguhannya. Langsung dimatek kalau niku sing kula aturke niku butuh kesabaran. Nek yuswane ra cukup, ayake awake dhewe niku otaknya ya biasa-biasa, usianya ya wis lanjut niku mendeke mawon sing penting-penting. Nah, ngoten niku. Wes sing penting niku ngerti rambu-rambu kehidupan, urip selamat, ngamali bener. Nah niku dengan fa'in sa'adaul umur apabila umurnya cukup membantu istaghfaru. Semua berbagai ilmu itu sampai intinya. Wa illa nek tidak, kalau tidak iftarul ahama hendaknya dipilih yang paling penting. Waktiarul ahami dan memilih yang terpenting innama yumkinu ba'dal itla'i halal tuli. Dan untuk bisa memilih mana yang penting innama membaik yumkinu hanya dimungkinkan ba'dal itla'i halal tuli setelah menelaah semuanya. Jadi gerambianan dipun penden. Oh kayak pelajaran yang ono wes aku tak milih jiwae. Ayake mboten cekap
umurnya. Makanya nek bareng-bareng dipelajari iki kalau iku aturke niku niku apa ibaratnya niku gelas niku permukaan gelas niku diisi bareng-bareng mangke saged mboten nopo kekadang. Nek saged nggih mboten napa-napa. Enten napa tipe sing jalma lipat seprapat teman. Kabeh ilmu iso mlebu wis. Mboten napa-napa. Nek mboten nggih kita panjenengan ngrumaosi dipun pilih mawon. Ning syaratnya milih pripun? Nggih kudu ngerti grafyanan. Kaya jenengan blonjo niku DCP bakwan DCP iki. Oh warung kono sing enak tempe keripik. Ha ngene niku mawon. Wonten niku nggih. Nanti pilihan itu banyak sekali dan jenengan kata milih supados mangke bisa agak utuh sedikit. Bisa agak utuh sedikit dalam belajar. Karena untuk mendapatkan maksud utama dalam belajar niku harus memang mengikuti runtutan. Niku pentingnya ngoten niku nggih. Dan pancen nggih Bapak Ibu, dalam ilmu itu ada prinsip. Kitab-kitab niku asri. Kata pengantar mu'alif atau penulis atau musonif penulisnya itu ditulis mini al-fakir, dari saya yang fakir. Jadi dalam Islam itu orang-orang para ulama berilmu itu sering menyebut dirinya al-fakir. Al-fakir niku tiyang ingkang betahan. Tegese napa? Para pengarang buku yang pengarang kitab, penulis kitab itu saja masih menulis mini al-fakir, dari saya yang fakir. Jadi masih merasa fakir. Fakir niku nek tiyang niku sing bisa butuh terus. Durung cukup. Para ulama kemawon rumaos dadi tiyang fakir dalam ilmu. Mila kita panjenengan boten pareng rumaos kita menika ampun sugih dalam ilmu. Kita itu masih fakir. Kalau main kalkulator kayak salah satu sanepo dalam mencari ilmu itu ya seperti orang berlayar. Salah satunya ada sanepo seperti padi semakin berisi semakin merunduk, tetapi ada juga sanepo seperti orang berlayar. Sebelum naik kapal dia bisa cerita ngendi merasa pengalaman, tapi begitu berlayar di tengah laut dia menjadi tidak tahu arah, tidak tahu apa. Semakin jauh berlayar semakin orang ngerti janjane sing tak ngerteni iki mung sithik banget. Niku mangke enten teng bagian akhir tengah akhir niku babagan sing njelaske klasifikasi manusia. Ada orang yang tidak tahu bahwa dia tidak tahu, ada orang yang tahu bahwa dia tidak tahu. Yadri anula yadri. Jadi orang yang paham bahwa oh saya belum tahu. Ning enten tiyang sing ora ngerti nek dheweke iki jane ora ngerti. Niku sing niku derajat paling rendah. Nah niku sing anan kandhan niku dia enggak tahu kalau dia tidak tahu. Niku saut dipangan ular. Wong bodho ngaku yen tidak. Dadi ora ngerti nek dheweke iki jane ora ngerti. Layadri ana layadri. Nggih enten mangke golongane. Dadi golongan-golongan itu enten teng kitab. Dadi jenengan asring mirengke teng kultum teng radio ada 4 jenis manusia mangke sing dumugi babagan ngoten niku. Mila saking menika al-fakir, para ulama itu menyebut dirinya fakir. Mboten ning miskin. Di bawah miskin itu fakir. Jadi fakir ku jan ra ndek kamsten. Nek miskin iku ndek kamsten ning ra cukup ngoten nggih. Nek fakir niku jan wis ora cukup ya ora duwe kamsten. Dalam ilmu para ulama itu menyebutkan dirinya adalah orang fakir dalam ilmu. Jadi nek kita semuanya fakir berarti memang kita masih harus senantiasa mencari ilmu itu. Dan dalam Islam pangandikanipun Rasul kita juga boleh iri dalam ilmu. Monggo nek kita niku bakal meri babagan ilmu. La hasada ila fi itsnaini. Tidak boleh ada dengki, iri, hasud kecuali dalam 2 hal. Rajulun atallahu malan, orang yang diberi harta dan kemudian sedekah fisabilillah niku monggo nek ajeng sami iri. Ping kalih rajulun atahu Qur'anan, orang yang diberikan ilmu Quran maksudnya ya, umumnya ilmu dan dia mengajarkannya, mengamalkannya. Niku ada 2 perkara sing awake dhewe dientukke, dibolehkan untuk iri. Nek gesane menungso niku jan kaya janji. Nek sing dikon ra lakoni. Le aja ndono, malah ndono ngoten nggih. Oh, aja buka-buka kuwi le bahaya, malah do tipukan. Nek sing dikon le do sinau malah mboten
Awake dhewe silahkan kalau mau hasad atau iri. Dua hal. Iri. Jadi misalnya, oh kamu memberi makan sekian banyak orang. Oh saya memberi makan sekian banyak orang. Duh, saling iri. Nek kowe ngene terus aku tak sing ngene sapi ya. Monggo nek sing do iri ngoten. Atau ilmu. Jenengan sedinten pripun maca Quran pinten kula 2 lembar. Wis tak kunjuli. Aku ora kalah karo kowe. Lek ngajeng dhisik aku iso kalah karo kowe. Wis salim kowe. Ngoten mboten napa-napa. Disokono katamping pira, Mas? Kene kudu kunjuli. Yaitu fastabiqul. Pertama mungkin ada unsur karena sombong dan sebagainya, tapi nanti lama-lama ya harus kepada inti bahwa intine ngatasi kampung kono sing biyen ora do iso. Kono wis saya awake dhewe ora. Kita sebenarnya dalam ilmu kedah ngoten niku nggih, dalam ilmu dan mengamalkan monggo jenengan niku dipersilakan atau dibolehkan untuk iri. Jadi namun kados kalau kita aturaken kita itu seperti anak kecil, kalau dalam hal yang diperintahkan kita nggak mau. Nek dalam hal yang dilarang awake dhewe niku malah do nerah-nerah. Ojo nyabrang dalan kowe ya nek nyabrang ngoten niku nggih. Giliran disabrangke dimanggake sok ra gelem. Milesaing menika itu jadi kita itu menjadi fakir dalam ilmu, kita juga boleh tamak. Niki tamak. Jadi salah satu dari 6 hal taklim muta'alim tadi ada khirsun yang kedua. Khirsun itu duwe ketamakan dalam ilmu. Tamak dalam ilmu. Nek tamak dalam dunia kita nggak boleh ya. Dalam dunia itu harus qanaah. Qanaah niku tetap rajin bekerja. Nek kok Gusti Allah diparingi iki ya wis lah. Awake dhewe ya kurang piye ya. Nek mulai nyambut gawe wong liya rung lekase awake dhewe wis lekas. Wong liya seleren awake dhewe rung leren. Kok entuke awake dhewe ya luwih sithik mbang wong liya ya wis iki jan jatah rezekine awake dhewe. Nek wong dagang, wong tuku lak ra iso dipaksa nggih. Ra iso dipaksa, wong sing tuku nek tongone njur disengeni ngoten nggih. Mboten iso. Niku Allah memberikan rezeki sesuai kehendaknya. Jadi itu kita qanaah. Kita panjenengan iku wis sekolah kok pilih padha. Ning mungkin entuk rezeki niku benten. Sebagaimana warung niku bukake padha nggih. Niku jenengan nggih presane nggih. Nek teng mriki mboten enten sing tiru teng Solo. Kula nggih teng Solo dangu nggih. Teng Solo niku dekat Klewor niku ada toko emas niku jojor toko emas. Akeh banget niku. Niku do entuk rezeki dhewe-dhewe lho. Buktine mboten tutup kok ning. Nek ra entuk rezeki lha niku tutup. Jadi teori persaingan bebas yang dikatakan para ahli ekonomi, kalau nanti sama lama-lama itu akan bersaing dan akan mengerucut tinggal sedikit. Niku enggak. Kalau mau dodol bumbuan teng pasar, kudune nek dalam ilmu persaingan bebas, free fight competition dari para ahli ekonomi nggih. Niku kudune suwe-suwe entek lho wong dodol bumbu niku. Wong bersaing yo suwe-suwe sing bertahan ning sithik. Ning mboten niku. Kan biyen yo bertahan yo ngoten niku enten dhewe kok. Jadi Gusti Allah niku ibaratnya diwelehke niku sing ahli ekonomi. Nyatane niku tetep dodol mas-masan kena mbahne riyen ke bapakne nganti anak-anake tetep dodol. Niku Gusti Allah nembagi rezeki ngoten niku. Tung jalan kan orang akeh tempat fotokopi ning nyatane nggih Dok tetep ngoten. Niku nggih enten milih niku alasane perni-perni nggih. Le milih niku enten sing latare onggo, le milih niku enten sing gelis dadi, le milih niku enten sing murah. Dadi cah sing isih kuliah goleke sing murah. Ngendi kasih sithik mon ya. Nek mangke sing larang niku nggih ketemu wong-wong pegawe sing wis nek ning selisih 20 kilo, 100 kilo ora dipikir. Niku sing penting kualitas. Enten. Terus tukang cukur niku sing le nyukur telaten rada larang nggih ento. Sing le nyukur asal-asalan ning murah nggih ento. Niku bocah sing bisa selisih 1.000 dadi pikiran niku ben sing murah niku rada PKP sithik ra apa-apa ngoten nggih. Ning enten sing wis aku dadi guru ora PKP sak yo. Lama-lama niki guys. Larang sithik ra apa-apa nggih ngoten niku. Carane Gusti Allah paring rezeki. Maka dari itu kembali ke tadi bahwa
dalam dunia kita nggak boleh tanam, rezekinya dibagi masing-masing. Tapi dalam ilmu, monggo nek ajeng do tanam. Terus aku lagi ngaji sak nggon ra iso aku tuh ngaji paling ora 5 nggon. Enten sik kata niku wis. Oh bendino ngaji to Pak. Serah apa, padha mangan kok aku bendino yo mangan, awakku tak pakani, rohani saya yo kudu dipakani sing seimbang. Nganti rasa seimbang bahaya. Awak karepe warna-warna nek ora dikendalikan repot. Cah nom-nom sing pakane terjamin ning rohaninya enggak terjamin, awake kuwi do ngantemi kancane. Donggo tumindak rapi, awake pakane gisine penuh, ning rohaninya enggak diajar. Nang-nang ngapleng kancane nggih. Sakniki pembulian di mana? Nah, niku awake kuat ning ra diimbangi rohani yang kuat. Nah, mila saiki menika niki yang Wadhifatul Khamisah, insyaallah benjang kita mlebet al-Wadhifatus Sadisah. Mekaten Bapak Ibu semuanya, ini masih ada 10 menit. Kalau ada panutan risa monggo. Pilih cekap sebentar, mari kita akhiri dengan doa kifarat majelis. Subhanaka Allahumma bihamdika asyhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilaik. Ada khilaf mohon maaf. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.